Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lahir di kota Mekah pada tahun 570 Masehi. Kelahiran beliau menandai sebuah era baru dalam sejarah peradaban manusia. Beliau hadir di tengah masyarakat yang masih diselimuti kegelapan jahiliyah. Beliau adalah sosok sentral dan paling mulia dalam agama Islam. Seluruh ajaran dan praktik keagamaan umat muslim berakar pada risalah yang beliau bawa. Kedudukan beliau sebagai nabi terakhir menjadi penutup kenabian. Kehidupan beliau secara keseluruhan menjadi teladan utama bagi umat muslim di seluruh dunia. Setiap aspek dari perjalanan hidupnya, dari masa kecil hingga wafat, mengandung hikmah mendalam. Beliau adalah contoh sempurna dalam setiap peran yang diemban. Biografi beliau bukan sekadar catatan sejarah yang kering dan statis. Kisah hidupnya jauh melampaui deretan tanggal dan peristiwa. Ini adalah narasi yang hidup dan terus relevan. Biografi beliau adalah sumber inspirasi tak terbatas dan pedoman hidup yang komprehensif. Dari kisah beliau, kita belajar tentang ketabahan, keadilan, dan kasih sayang. Ini adalah peta jalan menuju kehidupan yang bermakna. Masa kecil Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diwarnai kepedihan yang mendalam. Beliau menjadi yatim piatu sejak dini, kehilangan ayah sebelum lahir dan ibu pada usia 6 tahun. Pengasuhan beliau kemudian berpindah tangan kepada kakek dan pamannya. Beliau tumbuh menjadi pribadi yang sangat jujur dalam setiap perkataan dan perbuatan. Kejujuran ini menjadi ciri khas yang melekat pada dirinya sejak muda. Beliau tidak pernah sekalipun berdusta. Selain itu, beliau juga dikenal sebagai pribadi yang amanah, dapat dipercaya dalam segala hal. Setiap janji yang diucapkan selalu ditepati. Setiap titipan selalu dijaga dengan baik. Beliau memiliki budi pekerti yang luhur dan akhlak yang mulia. Kesantunan, kesabaran, dan kepeduliannya terhadap sesama sangat menonjol. Beliau selalu memperlakukan orang lain dengan hormat. Oleh karena itu, masyarakat Mekah menjulukinya Al-Amin, yang berarti yang terpercaya. Gelar ini diberikan jauh sebelum kenabiannya. Ini adalah pengakuan tulus dari kaumnya atas integritas beliau. Reputasinya yang gemilang didasarkan pada kejujuran dan integritasnya yang tak tergoyahkan. Terutama dalam berdagang, beliau selalu transparan dan adil. Beliau tidak pernah mengambil keuntungan dengan cara yang tidak benar. Pada usia 40 tahun, Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menerima wahyu pertama. Peristiwa agung ini terjadi di sebuah gua yang sunyi. Ini adalah titik balik dalam sejarah kemanusiaan. Wahyu tersebut diterima langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyampaiannya melalui perantara malaikat Jibril yang mulia. Lokasi penerimaan wahyu adalah di Gua Hira, dekat kota Mekah. Peristiwa ini secara resmi menandai awal kenabian dan kerasulan beliau. Beliau diangkat sebagai utusan terakhir Allah untuk seluruh umat manusia. Tugas berat namun mulia kini berada di pundaknya. Setelah itu, beliau mulai menyebarkan ajaran Islam secara perlahan. Pesan-pesan ilahi disampaikan dengan penuh hikmah dan kesabaran. Beliau memulai dakwahnya dari lingkungan terdekat. Ajaran Islam yang beliau bawa menekankan keesaan Allah atau Tauhid. Ini adalah inti dari seluruh ajaran Islam. Tidak ada Tuhan selain Allah, dan hanya Dia yang berhak disembah. Selain itu, ajaran Islam juga menekankan pentingnya keadilan dalam segala aspek kehidupan. Persaudaraan antar sesama manusia juga sangat ditekankan, serta moralitas yang tinggi sebagai landasan perilaku. Dakwah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di Mekah menghadapi tantangan yang sangat berat. Beliau harus berhadapan dengan penolakan keras dari kaumnya sendiri. Lingkungan Mekah saat itu sangat konservatif. Beliau menghadapi cemoohan, ejekan, bahkan penganiayaan fisik. Para pengikutnya juga tidak luput dari siksaan. Namun, beliau tetap teguh dalam menyampaikan risalah. Kaum Quraisy, suku dominan di Mekah, teguh pada agama nenek moyang mereka. Mereka menyembah berhala dan menolak ajaran Tauhid. Kekhawatiran akan hilangnya kekuasaan dan status juga menjadi faktor penolakan. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berdakwah dengan ketabahan yang luar biasa. Kesabaran beliau tidak pernah pudar menghadapi segala rintangan. Keyakinan beliau pada kebenaran ajaran Islam sangat kuat. Beliau mengajak masyarakat untuk meninggalkan penyembahan berhala yang telah mendarah daging. Beliau menyeru mereka untuk memeluk Islam.
Ini adalah ajakan untuk kembali kepada fitrah yang suci. Meskipun menghadapi perlawanan sengit, jumlah pengikut Islam terus bertambah. Mereka adalah orang-orang yang mencari kebenaran dan keadilan. Mereka menemukan kedamaian dalam ajaran yang dibawa beliau. Peristiwa hijrah dari Mekah ke Madinah terjadi pada tahun 622 Masehi. Ini adalah perjalanan yang penuh risiko dan pengorbanan. Kaum muslimin meninggalkan harta benda mereka demi agama. Hijrah ini menjadi titik balik yang sangat penting dalam sejarah Islam. Ini bukan hanya perpindahan fisik, tetapi juga transisi strategis. Dari fase dakwah sembunyi-sembunyi menuju pembentukan komunitas. Di Madinah, Nabi Muhammad SAW mendirikan negara Islam pertama. Beliau meletakkan dasar-dasar pemerintahan yang adil dan berlandaskan syariat. Ini adalah model negara yang ideal. Beliau membangun masjid sebagai pusat ibadah dan kegiatan sosial. Beliau juga menyusun konstitusi yang dikenal sebagai Piagam Madinah. Konstitusi ini mengatur hubungan antar berbagai komunitas di Madinah. Beliau berhasil mempersatukan berbagai suku yang sebelumnya sering berselisih. Kaum Muhajirin dan Ansyar dipersaudarakan. Persatuan ini menjadi kekuatan besar bagi umat Islam. Madinah menjadi pusat penyebaran Islam yang baru. Dari sinilah ajaran Islam menyebar ke seluruh penjuru. Komunitas Muslim tumbuh dan berkembang pesat. Selama di Madinah, beliau memimpin umat Islam dalam berbagai peperangan. Perang Badar, Uhud, dan Handa adalah beberapa di antaranya. Peperangan ini dilakukan untuk mempertahankan diri dan menyebarkan ajaran Islam. Beliau menunjukkan keberanian yang luar biasa di medan perang. Kebijaksanaan beliau dalam strategi militer sangat menonjol. Bahkan kepada musuh, beliau menunjukkan kasih sayang dan keadilan. Mekah akhirnya berhasil ditaklukkan tanpa pertumpahan darah pada tahun 630 Masehi. Ini adalah kemenangan besar yang menunjukkan kebesaran Islam. Beliau memasuki kota dengan penuh kerendahan hati. Setelah penaklukan, beliau membersihkan Ka'bah dari berhala-berhala yang mengotorinya. Ka'bah dikembalikan fungsinya sebagai rumah ibadah yang murni. Ini adalah simbol kemenangan tauhid. Peristiwa ini juga menunjukkan kemuliaan akhlak beliau. Beliau memaafkan penduduk Mekah yang sebelumnya memusuhi beliau. Tidak ada dendam atau pembalasan yang dilakukan. Penaklukan Mekah membuka jalan bagi penyebaran Islam yang lebih luas. Banyak suku-suku Arab yang kemudian memeluk Islam. Cahaya Islam mulai menerangi seluruh jazirah Arab. Beliau menyampaikan khutbah terakhirnya di Padang Arafah. Khutbah ini dikenal sebagai khutbah wada atau khutbah perpisahan. Isinya adalah pedoman penting bagi umat Islam hingga akhir zaman. Nabi Muhammad SAW wafat pada tahun 632 Masehi di Madinah. Kepergian beliau meninggalkan duka mendalam bagi seluruh umat. Namun, risalah yang beliau bawa tetap abadi. Ajaran dan teladan hidupnya tetap hidup dan menjadi inspirasi. Jutaan Muslim di seluruh dunia terus meneladani beliau. Warisan beliau adalah Al-Quran dan Sunnah. Biografi beliau adalah cermin untuk meneladani akhlak mulia. Beliau adalah contoh sempurna dalam setiap aspek kehidupan. Dari kesabaran hingga kedermawanan. Beliau juga adalah teladan kepemimpinan yang adil dan bijaksana. Beliau memimpin dengan kasih sayang dan integritas. Keputusan-keputusan beliau selalu demi kemaslahatan umat. Perjuangan beliau menegakkan kebenaran adalah inspirasi bagi kita semua. Beliau tidak pernah menyerah dalam menghadapi rintangan. Semangat beliau terus membakar jiwa para pengikutnya. Kisah hidup Nabi Muhammad SAW adalah pelajaran tak berkesudahan. Ini adalah sumber kekuatan dan petunjuk. Beliau adalah rahmat bagi seluruh alam semesta.